Motor de la Himalayan 411 modelo 2021. Cuenta con un motor monocilíndrico de 4 tiempos y un radiador refrigerado por aire. Tiene un desplazamiento del motor de 411 centímetros cúbicos. Una potencia máxima de 24.3 caballos de fuerza a 6.500 revoluciones por minuto. Tiene un torque máximo de 32 Nm a 4.250 revoluciones por minuto. Cuenta con inyección electrónica de combustible, un sistema de arranque con encendido eléctrico, y una transmisión de 5 velocidades.